Un chercheur juif israélien qui s'appelle Amnon Cohen. Il a étudié les archives des tribunaux ottomans du sigle de la ville de Jérusalem. Il écrit dans sa conclusion: personne n'a interféré avec l'organisation interne ou les activités culturelles et économiques externes. Il parle du peuple juif dans la Jérusalem ottomane. Dans un monde où l'égalité civile et politique, où les changements sociaux positifs affectant le groupe ou même l'individu n'étaient pas la norme, les sujets juifs du sultan n'avaient aucune raison de se lamenter sur leur statut ou de se plaindre de leurs conditions de vie. Les juifs de la Jérusalem ottomane jouissaient d'une autonomie religieuse et administrative au sein d'un État islamique et, en tant qu'élément constructif et dynamique de l'économie et de la société locale, il pouvait contribuer et contribuait effectivement à son fonctionnement. Donc, ce qu'est en train de dire Amnon Cohen, c'est que le peuple juif vivant à Jérusalem pendant la période ottomane, dont beaucoup venaient sans doute d'Espagne, ayant quitté l'Espagne après la prise de l'Espagne par les catholiques, ils vivaient dans la prospérité. Ils fleurissaient, ils prospéraient, ils s'enrichissaient, ils étaient aisés, ils ont eu beaucoup de succès. Et en fait, dans ce même livre, Amnon Cohen écrit que si un marchand juif ou un citoyen juif de Jérusalem avait un problème avec un gouverneur musulman ou un administrateur musulman, il n'avait qu'à se plaindre au sultan ou à la plus haute autorité du pays. Et la justice leur serait rendue. Donc ça, c'est un historien juif d'Israël qui est en train de témoigner. Comment le peuple juif a survécu pendant plus de 1000 ans sous la domination de l'islam, comme on l'a déjà expliqué. Les meilleurs savants, les meilleurs poètes, les meilleurs politiciens, les meilleurs philosophes, les meilleurs théologiens et rabbins sont nés sous la domination de l'islam. Les Ottomans étaient un monstre, militairement parlant, n'est-ce pas? Ils avaient juste à souffler. Et le peuple juif aurait disparu des horizons.